Бүрүнгө задание айтабыз. Ким задание атат, сол iPhone 11 атат ойлонор. Соны көндөр. Кликбейт эмес достор. Шын мен соны көндөр. Бүрүнгө iPhone 11 беребиз ким атат. 1 2 3 Ма Еба Достар, бүгінгі видеода біз деген өткендегі заданияның екінші частын сүрінде жатырмыз. Өткенде дұрыс болмай қалды. Жаңа өткеніміз қайтадан басынан бастаймыз. Және достар, каналға подписка жасайтындар жаңа жылға дейін 10000 подписчик болсын. Сіздерге рахмет айтамын достар. Енді мен жанымда Жұмабек Жанбо. Енді бірінші заданиямыз бірінші баскетболдан басталады. Кольцоға салуымыз керек. Қажы салғанға бір өрі балдан болады, кел, бірінші кім лақтырады. Үш рет лақтырамыз. Үш рет лақтырамыз. Осы жыл точно бір жеңу керек, алдыңызда ешкім жеңбей қалды, неше болып қалды. Кім? Су, ли, фа. Та, бірінші сен. Стадион, бағанадан бер. Сумкаң кішіп тастай. Кеттік. Бір бал болады саған, бір салсаң. Осы жерден. Ноль. Давай екіншісі. Кірп тұру еді, емайы. Давай соңғысы. Осыдан мен лақтырам, мен кірзетін сияқтым. Енді мен точно әңіземді ұстыр қаз. Менде бір балы болады, жат кез. Бля. Екі. Ген ноль үшін. Достар, менде екеу, екі бал жамбада ноль. Маған шанс береді шарты. Давай бір рет лақтыр. Последний шанс. Достар, екі бір. Келес задания. Вообще жестко болады. Достар, мен қазірден артынан лақтыр көйін деп шештім. Артынан кіретін шығар қой. Көрем мен артынан, сетін арты жағын атырамын да бейті лақтырамын, мәйқа кіру керек. Достар, мен жамбаға бір жынды задание таптым. Ол деген шарды алады да, үрлеп жартысы көрек бір шарды алады да. Қанша секунд өзің? 10. 10? Точно ма? Точно 10 секунд па? Жарайды, қанша секунд берің кептір өзің? Жарайды, 15 болсын. Сен өзің басын, 1 минут дегенде. Баса мен 1 минут деген ол қоласында да. Білмеймін мен қанша секундта үрлеп, кәдімгідей үрлеп тұрып жарты сайтын. Біз мына шарды 300 теңгеге сатып алдық. Әлі емес, кетіп қалсын. Әлі емес. 1, 2, 3. Отыз, қырық секунд бөкет тастар өзінші отайды, 15, 16 секунд жұмсы. Нан қарсай ма? Жарылама деді. Жарылмайды ол. Ааа, дама болды отырма. Стоп біз, жерме. Бір минут, 6 секунд болды. Там жарылған жоқ. Нан қарсай қанды? Байдей, нормал шарылмағанда. Нау, қымбат шарға бекер 300 теңгеге сатты ма? Еш қымбат десе. Давай, пистолет, дама. Ақырана оны тағы өлетті сау өші етті бізді. Далада қар жауып. Далада қар жауып. Кет. Жамбода тоже бір бал. Менде екі. Менде нақыл сағана бірші. Қаршысыңызға бір задание бар менде. Ауатта қазір бар емес па публикаға отжимания істейді. 15 рет. Дайынсың ба? Осы жерде жасай берейін ба? Іште. Қойшы іште жасамай. Минс па болады па? Давай осы жерде жасаймын. Бастан па, адам көп па?
и не только. Йо-йо сок. Штепы. Енді ол маған задание қойды. Жақсы жүр, дамы құрайды, задание қамай қалды. Не ойсам болады? Қаз тауын. Шарда жарылмай қойды. Сейчас ойлан олайын мен. Бірінші көретіміз бесплатный коробка тұрыл. Бұл өтіргеміз үшін сайт. Шынымен ақшаңда өзің сатып жүрсең болады, тұтқан сатып или өзіңе заказ етсең болады. Міне, бірінші бесплатный коробка тұрады екен. Қандай басу үшін сендер басасың. Басқан соң достар, міне 0 рубльға тұр. Оны ұту үшін сендерге мен заттар істеу керек. Міне, подписать етуің керек, ранбоксқа және осы записте біреулерге жіберулерің керек сендер. Иди, минимум 24 сағат ішінде ақша толтыруларың керек. Қуар, бұл жерде өте керемет заттар бар. GoPro Hero 5 стандарт болады, iPhone XS Max стандарт және MacBook стандарт болады. Оппа достар, реме шықты. Йо, ременің өзі 7900-ға сатылады екен. Қараңыз достар, өте керемет тауар. Елдерге қандай доставка берген адамдарға келген. Жай достар, менің ссылкаммен ранбоксы кірсіндер, сендерге 50% скидка бар. Достар, біз деген былай ойлап тұрық. Келесі видеода заданияға сендердің заданияларын орындаймыз. Комментарияға жазып кетіңдер. Екеуміз бірдей орындаймыз. Кім орындамайды, тоже кім ұтылады, кім жеңеді деген сияқты. Комментарияға заданиялар жазыңдар, біз соны мына жақта экраннан көрсетіп, соны істейтін боламыз. Қазір мен жамбаға задание жаптым, сұраққа баратыр, турникте тұру керек. Бір минут. Қазір қар жауып тұр далада. Дала суық. Сол турникте бір минут тұру керек жамба. Бір, екі, үш. Ей, мал. Елу алты. Болды. Еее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 
Мен эч Чыңгызга задание коём. Достор, менде 2 балл болот, жамбада да 2 балл. Энди 3-чү баллга ишай. Короче, достор, счёт 3-ке 2 минут кеттим. Энди мен жамбон пистолет менен 3 рет ататын болом. Ол ан жерде турат. Достор, видео соңуна жетти. Мине iPhone 11 силерге айткан. Мен эч кликбейт эмес деп айткам. Мен эч мен iPhone 11. Көрүп аткандагындай сол достор. Энди келеси видеого таз кандай заттар приздар койсок болот, сол жазып кетиңдер. И сол приз жазитын болом жана комментарий жазыңдар, сонун көрсөтөм. Аягына атып көрүп, силер тийсе алмайт деп коёт. Фаш пистолет. Ха-ха-ха.